Por atingi la ĉefurbon de Bolivio, La Paz, ni devis flugi sufiĉe komplike, unue el Rio de Janeiro al São Paulo. Ĝi estas la plej grava ekonomia centro kaj la plej granda urbo kaj de Brazilo kaj de la suda duonsfero entute. Ĉirkaŭ 19 milionoj da homoj vivas en kaj ĉirkaŭ São Paulo. En São Paulo ni prenis novan aviadil linion el São Paulo al Bolivia urbo Santa Cruz de la Sierra, en Esperanto Sankta Kruco de la Montaro. Ni traflugis super la plej granda arbaro en la mondo, Amazonio. Tiuj ĉi riveroj sendas al la maro la kvinon de la rivera akvo el la tuta mondo. La arbaro estas tiel larĝa kiel Atlantiko inter Afriko kaj Sudameriko. Post vizito de capitano de aviadilo, ni devis rapide reveni al niaj seĝoj, ĉar ni proksimiĝis al la flughaveno de la urbo Santa Cruz. Ĝi havas ĉirkaŭ 1 milionon da loĝantoj kaj estas la dua plej granda urbo de Bolivio. Ĝi troviĝas en alteco de 406 metrojn super marnivelo, kio estas tre malsupre kompare kun la averaĝo en Bolivio. Kaj lasta parto de la vojaĝo al La Paz estis tre interesa, ĉar por atingi la flughavenon de La Paz ni ne malsupreniris, sed ni direkte flugis al la flughaveno, kiu situas en alteco de 4000 metroj super marnivelo. La urbo La Paz mem troviĝas pli malsupre ol ĝia flughaveno en la Granda Kanjono en alteco nur 3640 metrojn super la marnivelo kaj estas la administrativa urbo de Bolivio. La oficiala ĉefurbo de Bolivio estas urbo Sucre. Post nia malsupren iro al la urbo, mi eksciis, ke porti mian valizon estas tre granda problemo. En tiu ĉi alteco homoj, kiuj ne estas alkutimiĝitaj al ĝi, havas kutime problemojn kun spirado pro la manko de oksigeno. Tion mi konstatis tuj ĉe flughaveno, kiam mi prenis mian valizon kaj transpasis kelkajn paŝojn.
Mi tuj sentis, ke mia capo turnigas, char mi tute forgesis gravan consolon, ke en tiu ci altezo mi devas spiri pli profunde, kai rapide, ol en mia heimo, porke mi akiru pli da oxigeno. Post san dorma unua nocto causita de manco de oxigeno fin fine mateno. Ni trovigas en la plei frequenta voi crucigio de la urbo, kia vi ec povas ancau preni buson por via voyaggio, sed preciza horaro ne existas. Kiam la buso estas buso plena de voyaggiantoi, tiam vi povas veturi. La temperaturo en tiu ĉi loko malgraŭ tio, ke la urbo estas pli proksime al ekvatoro ol Rio de Janeiro, estas pro la alteco pli malalta de 15 ĝis 22 gradoj. Ni daŭrigas nian vojon al la Andoj, kiuj estas la plej longa montarĉeno de la planedo Tero. Kaj nia celo estas unue el montopintoj de tiu ĉi montaro. Certe, nun en la alteco de circao 5000 metroi ni aspirado estas tre complica, tiel ancau estas malfacile teni tranquille mian 5 kilogramoin pesan cameraon. Huayna Potosi, la montopinto en altezo de 6110 metroi super la maro. La paradiso por montgrimpantoi de tiu ĉi montopinto en alia flanko vi povas vidi arbaron Amazonio. Kaj finfine montopinto Chacaltaya 5421 metrojn super la marnivelo. Danke al Dio oni povas veturi tien per aŭtomobilo, ĉar sen oksigena aparato oni tute ne povas atingi la montopinton. La vojo estis danĝera kaj komplika, sed finfine ni atingis nian celon. La glaciaro sur la montopinto Chacaltaya estis 18.000 jarojn malnova. Ĝi estis la sola skiejo de Bolivio kaj plej alte situanta lift-servita skiejo en la mondo. La glaciaro de Chacaltayo degelis kaj malaperis komence de la jaro 2009. Tio ĉi estis bildoj faritaj en la jaro 1990, kiam la glaciaro ankoraŭ parte ekzistis. En la alteco de 5220 metroj situas ankaŭ la astrofizika observatorio.
ancora unu interesa facto, kiu povas surprizi homoin en tiu ĉi alteco, estas absoluta silento. Mi estis tute surprizita, ke mi nenion aŭdis, nur mian malfacilan spiradon. Reveninte al La Paz, ni ancora giuis niain lastain rigardoin al circauajo cae lauvoie visitis villagian tombeion ocase de la tago de mortintoi. Alla urbo ni revenis nocte. Do, bonan nocton, La Pazo. Kaj gis la revido morgau.